Hello, good morning. Kung kaham joto ani subscriber joto takuk time kuk sogno. Tini up to date jung tini sangkarak mo tane hoite tiga sangkarak mo tane jung hanggo jung tabok donations ni bagai. Ekai tabok exactly hangbai ani dara jung kuni hanggo tabok. Tebo borok hai tongo jung malai lainai. Ekai tabok jung flyover Agartala jung obo barang thanai ekai tini ni donations kai tini rungsung tonai charai chikon tini hinang ni charai rok boni corona jung stationary donation khlainai duita school ekai jung dorono phunugoi no tongnai norbai dorono nai tongdi ani channel no ekai jung tini update no jung review no tongnai hambai joto takuk tai bukuk song no hambai lama wo jung thangoi tongko kai tabuk sung exactly jung flyover siko kai ini tolok bai jung malaya ko malane kisani pore kana ऐसा हो माने और बात नहीं समझ फिर प्रो कैंटीन खाई थंग सिवांता hap ma philo pro hap ma माने मैं अपन तो कैसा मन कर प्रति मास से हाई सिखांग थे लोग nas ga तो मुझे कार्ड बुकिंग कर जा angkai nak ha और अब थोड़ा संकल्प को प्रॉब्लम नहीं आकर jung tik tak oro supai kang eko mo ke Don Bosco School tai sini dol tak krokana jung biga phaka kai tabok jung khortam ka sini dol te botong khobus kanggo kai jung or thanga mala laina nimno ko tong do mala yak ni jung tini programs no jung khlai laina khaklayo kam nong laina nai kai ang jotono break heu ta sini program iba jung je stationary donation family abo kam nong lai to kinai gato thik ase cholo nai tong ni te phone no hambai joto yang takuk te bukung sono hambai jung te kisa jorang ke no sini je jaga sini main destination sini program songo jaga soke nai already borok khorok ni sogoi jak kai jung tabuk sini duita gari tai protek gari bo dujon tinjon ke jung thanglai tongo prai 6 to 7 borok tongnai kai kisa jorani bisungo jung sogele nai emo sini Tiprasa bare ni edisi area no jaga onek khali jaga piaba belai no hawa nokbar tongkhok jaga खाने दं सामं खाने जा thangoi tongos dong bas te kisa kena sopenai aku bagi sama te kisa jora kana sung sini jataga sini program sini destination sini stationary distribution program jung oro sogenai ekai nai to indor no jora tanga phone to nai abuk jung Chachu Bazar hospital chongmani jung parung phaika ekai jung tabuk first time thanai jung Debrai SB School jung tha konai donations khlainai apuni pore hinke jung Gojo SB School jung thanai ke o jaga bo jung haino donations stationary
donation sklainai kai jotono je naitona jero takuk type kuk sono ang pipeline hambaya poro ani torop se jotono hambai Debrai SB School, Debrai SB School thangmani lama. Ingkai mo chini edisi area no, hampano hamepano chini edisi area but belan no tongthok jaga. Ingkai ha je naitung nai norok yang ko phainani muso ka phaimano phaibere phaidi mo chini edisi area no chung seduk town sohor chimena chuk tokhangya chung parao bathang guruna nango hasuk bo guruna ni nango. Ingkai chini jotok sinai nuknai rok suduk patarni tomungno patarni chamungno sakai iba nukai simi ngya sini para bo guruna nango ke amon bagai norok jotono parao phaidi ekbar jini edisi area bebak joto kotor tongo bebak jagabo para guru goi naidi o jagani hawa o jagani borok kok sadi engkai beleno khabo tongthongnai jini kok borok kok salai hengke sudu phungai kha gari tai train ni awas tai nini hamya khorang amurok simi chung khanaboi tongkhong ya sini khorang kasang phungkasang jorao chung sini kok borok be kok sanani borok manna nangnai tai lama hawa kaham nokbar kaham jagao sogana nangnai kamon bogandar go phaidi umtu hai jaga rogo phai bere thang paidi nai phaidi bomsuk tongthok jaga angbo tini first time phayo u jagao life ni hai pano first time phono ang phaika teo bebak jagao no thangnai jini Tiprasa area wo guruknai jeng bo jaga sokpai ka guys chung kaisa tabo gojo school tabo no sok palaika ko amo chini takuk an tim ro baksa ke chung tabo gojo school bo chung donation khanai ke o school bo chung kisi guru bai nai sini taraf se ke mo damilon hi ko sing ko haizak takuk song robo sing oroni program no chung khai thane hambai joton Mithun o brother hum tam skamu ya फिर ये सब या फिर दे hambai jotono ta specialist ang hambai majanogo chini Tiprasa sangrak mothani president taku ogaro sopon deborma tai bini chini logyo je joto bebak janjen haksalo janjen juju khlai to tudi phano chini Tiprasa chini thinang ni chare rokno borno chung chini stationary donation bagoi je donation khlai tongnai je rang chor hor tongnai borno bo ang pipeline hambai chini torop se tai mothani torop se
Hingkai cung tini faika cini cari rokno cung stationery donation bagai cung borono khata kolom tai amorok cung borono donation khana ko phamani hingkai sudu donation simi ya donation to cung bebak jaga no khaina tongo tai boroni jinjal no bo cung sungui nei kha kai o jaga bo nasin nei kha kai school bo onek kisa hamya ha hai hingkai bebak no kosto boroni bathroom toilet hoite tai chamani mairum hoite amai rok chung nai nekha kai beleno kostota kai chung mai keno chung bebak school chung tabu goro siniya chung umoni next chung ta kaisa gojo sb school chung oro bo thangnai kai oro thanggoi bo chung chini donation chini stationery contribution chung khlainai oro donation khlainai kai u jaga bo je chini jinjal chung phainuk phaikya abono ang kisa koinani musung je local leaders iba dofani samung tangnai rok no chung tiprasa chung jotano phataro tongo samung tango sini dofani charai rok tini thinangni charai rok no chung kuchuko bahai kadi mane chung abo wan sugoi chung samung tango tini donation khaina bo ke je parani para hamkrani bagai dofa hamkrani bagai samung tang tonai ta khuksong ang porono koine musungo norogo phaidi nai thang phaidi o school ni students bai kisa pok sadi boro baksa boni jinjalo tomok laijak boni achugoi tongmani boni dogram janala mane bodosi khlaimaya bakira thakai chini jemon peps amhai rokse haboi tongoi mano enkai o jaga bo tebo jinjal chungnuk kha jemon school chini fan koroi chara rok koromani bhake pori nei ba enkai ang koine ni musungo chini je local leaders iba dopa hamkrai ni bagai ching dopa hamkrai tahani bagai ba chung suduk ang kini mla kha ba jisi panu kha chung chini baskangni bobishot chini sare no chung kujuko tarang abu chini main power bro chini imang bro chini bobishot he chung bro no jodi chung naya woi chung bro no sebok chung kaham kai rimanya kai chung tom khane to phani ham kai ni baba gang please ani torop se ba chini mothani torop se chini kipra sangkrak mothani torop se chung koyana musungo joto je para ham krai kami ham krai iba dofa ham krai se samung tang tonai norok phaidi phayoi kicha naithang paidi tai u school ni jinjalo students ni jinjalo nungborno kicha naikol thakai chung beleno hamjaknai suruk chung simia pura lukorobo hamjana abono chini koimo noni bo jeta kami amse rongni saya su gyano naine ni bagai ya piri bar pan bo bufuro rok songsaka noni bo bodo acha chung mo songsang mane khaito chung 2019 ni simi chung jeng samane engke apun simi chung tabuk to chung bebak jagabo donation flight tongo je ni major problems korinu khung no chung hospital logo tubu ngai tai treatment dok khai diu am high school logo chung donation flyo tai drug awareness program chung kami thango drug awareness program chung khayo am thu heroka busang salogo omte haike lokuni samung umta haike da khai thanai chung samai tang ma hajing khamo chung keboni thani rang khuksa sanja chung nijini rang nijini pokon nijini salary ni beton rang bai chung to pana chubanan boko chung ya pri selka chung bas kangga bu chubai na thangnai chung jaman sak chini je langma soya sak chung khaina tana ha chung to borono chung khai chung maya tamani ti prasani jinjal bo chung paili maya thai deba chung phya ba jaman sak chung jo torono chung chasa khainai chung te uklu usluya bas kangna thangnai chung chini kaitor bhagwan chung jeri mane apuni kicha sukbai na chung borono chubasu khlai da mano hine chung chasa khlai na tona chung bas kangga ma kana riwo na English school ko por na tong borok no tanah ni or pori bo kaham thang mane kebang matong buji khara norok kaham pori di norok ni thangmani jora thangdi angkai te kaisa norok no sanai norok noni master tai nong sai okra rong no respect di সম্মান di buji kha angkai norok pori nani o jepur pano norok bakha tak omodi buji kha norok por de ni na ama song nang sai lekha pora kri phanang nai norok no phrung maya phanang nai norok kha sui por di buji khara norok no asai se nong buma bu pharok tong buji kha ha kaham kai pori di kaham kai pori sakri kotor khlanya ni wansu di sikada angkai nang tau 1 2 ni simise orom simise nang kaham ka pori thana nang nai nang ulo thangkai tai snami mangla tak serang simino hano seng tak phrum mukti tak nero
ha norom puru stagai nyarago bujikara norok tak serai norok primary school pori tong norok or kaham ka pori thangka se nongni ulo metric nini toma line nai pori nai abo norok khlaima nai norok kaham ka tau cerani simi nong best o tolani simi kaham ka pori kese nong kelas kotor thangoi kaham ka pori manai bujikara